programang magtatao ning opinyong legal, madara ning impormasyong legal, asin pagdiskutir kan mga napapanahon na issue, mapadapit sa mga lays kang nasyon, asin maging sa lado lokal. Legally Yours GB. Mga legal advices, asin masimbag sa indong mga kahaputan. Legally Yours GB. Magpartisipar asin magapot, gunyan. Uya ang sa indong makakaiba. Digdi sa Legally Yours GB. Dapat aram mo. Ignorance of the law excuses no one. Kaya, dapat aram mo. Diyos marhay na aldaw po sa Tuya Gabos. Kaya ba po nindungon yan si Kuya Mike Dado. Yaon po kita ngunyan sa satuyang programa ang Legal Yours GB. Ngunyan po aldaw nin Sabado. Pecha 2 kan Septyembre 2023. So yan, ber. Nagpuuna ang ber. Okay, sa mga update po, regarding duman sa pigbalita kasubago ni Kuya Al. So may update po si Kuya Al. Palagunta po si Kuya Al. Kuya Al, good morning po. Yes, mainit ang September tulos. Mike, sabi, Brother Mike, yun na nga nini, may tulong equipment na sinulo, aldaw na aldaw, igdi sa sitio Anunang, kan barangay Humapon, Legazpi. Konfirmado, apera kay itong bulldozer naman sa may kabaksa na parte, balda sa may tiko-tiko, digdi sa barracks ninda, ang barracks kaning contractor, allegedly CBC contractor, sabi from Sorsogon ang contractor na ini, iyo ang allegedly yung tagsadiri kay ni taday na kaya digdi sa mga tao, nag-uruli na sa mga tao ninda, umunuruli na sa mga trabador digdi, natakot gayon, taal daw Brad Mike, sinakyada ini kay sabi 5 araki pang mga kalalakihan, dangan binubuan kay gasolina, ininot ining bakho, dangan truck na sadit, pagkakargaan kan by graba, magkataning kaya ini, iyuso inot na binubuan kay gasolina, dangan nasulo ng padagos, so duang heavy equipment, maringani sa sarong bakho, dahil naman pinakiaraman, so digdi sa may gilid kan highway, dahil naman pinakiaraman kan kan mga suspitsados, duwa lang ang inot na sinulo, so truck dangan so bakho, pagkatapos buminaba na duman sa may kabasan, ikatulong sinulo, so bulldozer. Kaya tulo Gabos ang nasulong heavy equipment digdi, saro sa naso natada. Kaya nagkatarakot sa mga tao digdi sa noonang aldaw na aldaw nangyari, Brad Mike, mga alas 9 daw, sinakyada ini kan mga ito nga ning mga suspitsados na bigla na sanang nakigkig, so mga residentes digdi nagkakalayo na, so tulong heavy equipment. Kaya sa ngunyan ang mga tao digdi may mga takot na, nagkakatarakot tinda kan na sitwasyon. Siyempre may epekto ini sa Pasir din, Giraray, kan nabataan barangay Humapon. Dakol na sa mga nangyari digdi, kan mga inot na aldaw, kaya lalong nag-iinit ngunyan ang kamugtakan digdi sa areang ini kan sitio Anunang. So yun yan, sabi sa sumada, Brad Mike, tulong heavy equipment ang sinulo ngunyan na mga alas 9 digdi sa sitio Anunang, sarong bakho, sarong truck na sadit, dangan sarong bulldozer, allegedly sa dirini kan CBC contractor tabi, Brad Mike. Okay. Allegedly live sa sitio Anunang, on the spot report, exclusive yan digdi sa DCGB, Alarmario. Thank you. Okay, salamat po Kuya Al sa mainit, tunay talagang mainit na bareta hali dyan sa Barangay Humapon sa may Anunang. Yan po si Kuya Al Armario, nag-update na po sa Satuya. Ingat lang tabi dyan Kuya Al, dahil tabi magkapot sa mainit. Welcome tabi, partner, Attorney Tin. Naman tayo Attorney Tin ha. Sabi ni Kuya Al, mainit da ang Septyembre. Mas pinainit pa ka itong nagsulok. Yung nga ni, yung ade. And, di ka nangangalas. Ano Usually, po, Mike? nangyayari yan, Attorney Tin, daing liwanag.
Oh, kasubago, sabi ni Kuya, nangyari ngunyan, mainit pa so mga heavy equipment. Gustong sabihin, siguro dahil pa nga nagyan nakakalampas ki mga oras so pangyayari. Mainit pa so Di aldaw ginibo. aldaw ginibo. Gari style ka ni Attorney Tin. Gari masana ba nga naggaro-garo sa harong, gari panguntuhan. Arala inga una kamo dyan, maluto una kami. Alaga ng pigluto uninda, tulong heavy equipment. Ano daw ang motibo, ano? Yan. Kung may mga kahaputan po kamo, lalong-lalo na kung base sa legal o related yan sa barita na yan, pwede nindo i-text sa Samuya kung ano ang mga legal na aspeto katong pangyayari. Okay? So, maugma kitang unyan, doble ang ugma, bako sa nasaro, duwa kami ngunyan sa studio. Kaya bata po ngunyan si Attorney Christine Longabella. Ganyan lang kita, Kuya Mike Giraray, nag-ilingan digdi sa studio. Busy hun parehas, ano? Yes, iyo ade. Kung sa kabisihan mo sana talaga Attorney Tin, tama sa sinabi mo. Busy kitang duwa. Lagad lila ganun ta talaga. Titalaan taki oras ining programa. Siyempre naman, Kuya Mike. Para sa satuyang mga paraan tabay. Yes. And of course, ignorance of the law excuses no Oy. from compliance therewith. May bikol kaan. Oh, ano ito, Kuya Mike? At yan ko sasabihin, pag matapos na, mabigtataram ko baga. Eyo, so extra ta pala nito. Yes, di ba? English ang intro. Aha. Sige, i-play ta muna, Kuya Mike, ang satuyang stinger. Para maaraman kang satuyang mga paraan tabay ngunya na mapuuna ang satuyang programa. Dapat aram mo. Ignorance of the law excuses no one. Kaya, dapat aram mo. Yan. So mga tugang, puon na naman kang bulan nin Septembre. So today is September 2, 2023 and kaibanan po ako si Christine Longabella. And of course, si Kuya Mike. At programa na naman na Legally Yours GB dapat aram mo. So oras na naman para kita magtukar for academic purposes kang sa tuyang mga lady sa Pilipinas. So may nagchat sa ko, Kuya Mike, sa Yan. Facebook page May ko. nagchat sa imo. May nagchat. Wow. Ala, may nagchat kay Attorney May Tin. nagchat. Pero babae man siya. Okay. Ano pa rin ang malinaw? Babae siya. And then, kang August pa ni Kuya Mike eh. Gusto niya lang maaraman so rights kang sa iyang ama as a tenant kang agricultural land. Oh, tenant. Takol kayo ni Kuya Mike, mga tenant kang daga na agricultural. Okay, usually talaga pag may daga, may ma-star dyan sa daga mo, Attorney Tin. Yun na pa naapo yan, tenant. Tenant. So mga nagsasaka, nagko-cultivate ka itong daga mo. Yan. Usually, wara man duman sa mga tagsadiri, di ba? Yes, Iba ang oo. nagko-cultivate, iba ang nagtatanom, iba ang nagapudo. Usually, Kuya Mike, ang mga landowner kasi kang mga agricultural land or lot na ini, pwedeng nasa abroad, may mga daga sinda digdi, nasa abroad sinda, dainin na asikaso digdi. Sayang man kung wala Yes. na ma-cultivate. Yes. Kaya nagtutugot sinda na, sige na nga, kamo na una dyan. Ayan. Okay. So, ang chat sa kuya mga tugang, kang sa tong paraan tabay, in the event na ibenta sudaga kang may tagsadiri, kung sa tenant, ang sa iyang ama, na tenant din ka ito, Kuya Mike, ang sa iyang lolo. Nung nagadalang sa iyang lolo, pinasa ini sa iyang ama. Okay. So ngunyan siguro nadangog ninda na balak bakalon sudaga. Ngunyan nagahapot siya kung ibenta da sudaga na ito so agricultural land kung sa tenant si papa niya. Kung may makukuada na share. Nahadit. Takong ipapabakal. Paano naman ang ganyan? Siguro na sinda na kung ipabakal, iba na magiging owner, baka pahaliun sinda basta-basta. And ang hapot niya, kung may makukuan na share, duman sa benta. Oh, okay. Sa benta. Or, duman sa espasyo. O, may mga araw ka na, ang ibang apot, kung
may mawawalat duman na kung dahil mauubos so espasyo kang daga, so area. O baka nga igwala mga kita dyan. Or lalong-lalo na kung yaon duman so harong nindata. Dahil mo na apot attorney may mga pangyayari na aluyuro na dyan ang tenant. Then, pagkatapos na ipabakal mananggad, ining texter ta na ini sa iya, na-handle sa kung mangyari sa inda. Alagad, dakulon kitang naraman. Nangyari na. Ining kahaputan, ining very valid and talagang dakul ang makaka-relate ka Yes, ini. Kuya Mike, Nakahaputan na ini. May mga kamidbid nga ni kita na daiman attorney tin ki iras na na-receive. Kaya, Binenta. So, kung kamo po na nagadangog ngunyan may kaparehas na eksperyensya sa pag-una nindo baad may maitabang ang satuyang programa na medyo masimbagan ang sa idong mga kahaputan on academic purposes only na ini magiging gabay ta alagad sabi nga ni Attorney Tin magkonsulta man gila yon sa indong abogado. Yes, of course mga tugang. Kasi ang mga na-explikar ta po digdi sa programang ini, dahil po pwede na ini ang ma-serve as your legal advice. Kasi syempre, baka may mga daiman ka mo na disclose or na istorya sa mo na very crucial palan duman sa case mo. Baka laog pa lang siya sa exception. Yan, may mga And exception. syempre, ipapahiling mo gabos na dokumento na igwa ka dyan, gabos na pangyayari, iistorya mo yan sa imong abogado. So, Okay. ining programa ta po for academic purposes only. At least we know what are our rights and today, for our topic today, what are the rights of a tenant? Tenant kang sarong agricultural land. Very specific ang ano ni Attorney Tin ha, agricultural land. Agricultural land. Oh. Ako ini sa mga nag-lease or nagre-renta kang residential land, agricultural land. So may mga tanong na nuyog. Aha. Rice land, yan ang sakop kang agricultural land. Okay. Pag sinabi ka Attorney Tin na agricultural land, laog na digabos na basta pigtatanuman. Pigtatanungan. Agricultural land yan. Okay. Agriculture. Bako so garden within the residential land. Kundi so talagang tigtatanuman na mga palay, mga nuyog, maski ano pa man. Bako tabi sa pasuha, buda sa sako, day tabi qualified. Bako din so tigtatanuman na raot ki buot. Gari, may nasisense na naman ako kay Attorney Tin, mga raot kibot na. So anyway, yan Kuya Mike ang hapot niya. Kung may makukuada na daan na share si papa niya, kung ibenta ini and syempre pwede ta na din to karon duman kung pwede bang basta-basta sinda pahalion kapag binenta ining daga na ini, syempre magiging iba na sa owner. So, ano sa hiling nindo, mga tugang, ang piga-apod sa right or karapatan kang tenant, kang agricultural land, para dae sinda basta-basta pahalion sa saindang pigrerentahan na agricultural land or so tigtatanuman ninda. Okay. Sayang Kuya May kasi sa sobrang kabisihan ta, wala kita na-invite from DAR. Mas comprehensive ko ta sa discussion ta no kung igwa kitang guest from Department of Agrarian Reform. However, sige so basics man lang at least maaraman kang sa tuyang mga paraan tabay. Okay. Lalo If na sa ever, mga tenant farmers ta po dyan. Yes. If ever, igong tagadar. Yes. Bukas tabi ang samuyang mga Yes linya. po. Yo? Pwede kay Attorney Tin, pwede sa kuya. Ang sa kuya po na numero, habang pigabuklit ni Attorney Tin na sa iyang CP. Flip. 0930-214-9781. Ini man po sa ko 0915-228-3732. So sana may paraan tabay kitang tagadar na kung makaapod sa tuya or so mga nagdadamog po ngunyan na gustong sale sa aming topic. Again, 0915-228-3732. And naka-live din kita sa Facebook page na DZGB News Online. Yes, and of course, yaon pa po tabi sa mga maukod. Yes, oo. Ang hapot,
itatao ni Attorney Tin. Sige, tabi so apot Attorney Tin simbagon kan sa tuya ang mga listeners. Okay, again. Ano so right kang sarong tenant farmer kung saan pigsasabi na daisin da pwedeng basta-basta pahalion sa agricultural land na sa indang tig tatanuman or tig uupa. Okay. Pirang words ini tabi Attorney Tin? Right to 3 words. Okay. Right to blank. 3 words. Gano'n na lang siya reads kita digdi Kuya Mike. 3 words, Three English. words. English, okay. Madali masana ito ha. Tinaram na ni Attorney Tin sunainot na duwa. Saro na sa nangu ko donindo. Right to blank. Okay. So makakaukod po, again, makaka-receive po kamo ni 100 pesos na cellphone load. Maski anong Wow. network nindo. Papadarahan mi kamo. Hali yan sa karahayang buot kang sa tuyang istasyon ang DCGB. Of course, always number 1. Always at your service. Yeah. So Kuya Mike, naranasan mo na ba magbakal kilaga? Yes. Agricultural? Bako. Automatic. Bako pa agricultural. Pero dahil na kami igwa na kaming agricultural land na piga-alat-alat ko na ipawana sa kuya. Itong agricultural land din do Kuya Mike, may tenants ba ito? Wara. Wara. Yes. Di malinig ang ano ni Kuya Mike. Aha. Kung gusto niyang ibenta, Aha. dahil madidipisilan su o buyer. Siyempre, Attorney Tin, pag sinabing tenant, dapat mapaaram siya sa muya na ma-tenant siya, di ba? Kung dahil siya nagpaaram na yaon duman, Siyempre, Kuya Mike, may contract man diraray iyan, of Yan. course, between the landowner and the tenant farmer. May Okay. contract man diraray iyan. So, naalam mo na, very technical pala ng pagiging tenant. May, may pick up na evidential truth na dapat igwa talaga Yes, ito. Kuya Okay, Mike. yan. Lalo na pag ang involved, Kuya Mike, daga, pirmi po iyan dapat na may mga kapot kamong dokumento. Dahil ka mo magtugot na kung may mga transaction ka mo na involved ang daga, puro verbal lang. Yan. Dapat pirmi po iyan na may written agreement. Okay. Bata, ang pagkasabot kaya Attorney Tin kang kadaklan. Ako kasabay ako naman Attorney Tin. Pag sinabing tenant, pwedeng po siya dweller, inhabitant. Di ba? Pwede siyang occupant. Yes. Nag-occupy nga ako dyan sa daga mo, tenant mo nga ako. That is why very important mga tugang ang contract or in this case, may leasehold agreement dapat kasi nakaspecify duman so terms and conditions and so obligations kang landowner and kang tenant farmer. Dapat specific yan na nakalaag dyan kung ano sa obligasyon ni landowner, ano sa obligasyon ni tenant farmer. Okay. And sa mga dai pwedeng gibuhon. Mhm. And ano ang mapa-extinguish o mapawarang bisa kang sa indong leasehold agreement. May mga kontrata pala na yan. Ade, Yes, Kuya kung minsan Mike. Attorney Tin, may aapoton ka baga na send ka nga naka-star. Sa daga nga yan ni Attorney Tin. Resident ka. Tenant na ito. Talaga sa daga nito. Di ba? Pero, may pig-mention si Attorney Tin na mga documents na magiging talagang na legal na basihan kang sa indong pagiging tenant. Ilili nga daw tabi din doon sa baul. Yan. Kung igwa ka mo kayan. Ay, di man nga Kuya Mike. Kaya rog nga ka. Of course, Kuya, may tigtatabangan ang mga tenant farmer tana ini and the landowner also kang sa tuyang Department of Agrarian Reform. Manungod po digdi sa mga leasehold agreement na ini. So, Okay. kita ang sa tuyang government agency na nagga-guide manungod sa mga tenancy relations between the landowner and the tenant farmer pag abot po sa agricultural lands. So, ano mo ba, Kuya Mike, na kaito pwede ang agreement between the landowner and the tenant farmer na okay, ika ang matrabaho, papagamit ko sa imo so daga ko, and then sa ani banga kita. Pero ito, verbal sana ito. Istoryahan ki mag-amigo. Ano, maski written, Kuya Mike, alagad ang arog kaini na agreement or sistema tig-abolish po ini. Pig-abolish. Yes, Kuya Mike, upon the because by virtue of Republic Act 9344 as amended noong 1963 kasi contrary da ini to public policy. Okay. Contrary to public policy kasi
patrabaho mo, so farmer, and then tigpagamit mo so daga mo, and then half ang share duman sa fruits or kung ano man ang maging produkto kang daga na ito. Mhm. So ang nangyari, tig-abolish ining agricultural share tenancy na pigaapod kang batas. Ngunyan ang nangyari, naginang agricultural leasehold system kung saan ang agreement na lang. So, tenant farmer, pwede niyang gamiton so daga, alagad, maupa siya. So, may fixed rental ini. Okay. May fixed rental na babayadan so tenant farmer duman sa landowner, and then may share pa sinda duman sa fruit. Gari pabor digdi iyan na sa landowner. Gari Pag pabor. muna lang ito, Kuya Mike. Pero Sige na. ang sharing between the two mostly is mas dakula so duman sa tenant farmer. Okay. So, porsintuhan palan duman sa Yes. tenant farmer. Oo. Kaya Okay. actually, Kuya Mike, ining batas na ini, dakol din naman ang nagsabi na para sa mga tenant farmer, helpful sa inda. Okay. Kumbaga, dahil digdi, may mga napagtapos din sinda. Ta syempre, kung dakol sa mga naani na produkto, kang daga na ito, imagine, maski wara sindang sa diring daga, dahil sa leasehold system na ini, or agreement, may nagibo sinda para, or may naging produkto. So, mga nagpapagalan ninda sa pagtatanom. Okay. Duman sa pigataram mo, attorney na renta, is it, fixed ba ini sa cash na o pwede yung ibayad so inani man gila may araw ka to, di ba? Pwede siya, Certain Kuya amount. Mike. Yes, oo. O nga tabi, boss, so share mo na inani. Uni man natin so arkilami. Okay. Halos gari. So, nakaspecify din iyan duman, Kuya Mike, sa leasehold agreement. Okay. ninda. Okay. Ngayon na So pabor palan sa mga tenant farmers ining baagutang pigi-missioner ni Attorney Tin. Yes, so Kuya Mike. primero pa sina na pigataram ni Attorney Tin na gari mga giya sa satuya manung sa pagiging tenant. Ngunyan tabi Attorney Tin ang ining pagiging tenant ni pwede ni saluhon ikanang sa mo naman yan na paano to pwede mangyari yan na ipamana ang pagiging tenant sa imong aki. Yes, Kuya Mike, nakalaag yan dyan sa satuyang Republic Act 3844 as amended, or ang Agrarian Reform Code as amended, nakalaag dyan. So, instances kung saan kapag dain na kaya ni tenant farmer, dapat po na may ipapasa niya so sa iyang rights as the tenant sa kung kay sisay. So, nakalaag yan dyan sa tuyang batas na ini. So, in the event of death, kung nagadan na, or permanent incapacity ni tenant farmer, pwede niyang ipasa ang sa iyang rights first sa iyang agom. Sa agom. Sa agom. And next, sa descendant. Pag sinabit ang descendant, so, mga aki. Mga aki niya. So, eldest mo na. Okay. So, may order siya. So, pinakamatoa, kung wara so agom, so pinakamatoa. Kung wara so pinakamatoa, din sunod. Kumbaga, Wala susunod sa bunso. may sequence na May susunod. sequence, Dahil pwedeng lampasan what if, gabos na aki, ay dahil nga pa, abo ko ngayon may ako ngayon mag-abogado. Nato, dahil pwede both. Yung mga ganun kung usually kaya, yan ang mga observations mi sa mga estudyante mi sa school, mga aki mga farmers, pag pigaapot mi, anong muya mo maging? Ay bana Attorney Tin ang muya ninda. Yes. Doktor. Mga araw kaya, yes. Police. So, ata niya ko tabo mo. Madugi o nga sir sa kuko. Sad truth yan, Kuya Yes, Mike. Na ang yes. mga kabataan tangon yan, talagang dainin da tigtatawan importansya ang pagiging saro po na farmer. Which is wrong sa lahat na mindset kasi very important ang sa tuyang mga farmer. Yan. With that situation, Attorney Tin, dyan maano ang apot. Paano na kung daiman ki may maako, may epekto ini duman sa kontrata between the tenant and the landlord. O di, abo mo naman niya, di ba ko ka na tenant? Pag-arog kaan ko yung Dahil Mike, may kimasalo. wala na. Kung wara masalo, kung wara so agom, so
pinakamato ang aki, so mga nagsunod. Kung wala na talaga, may extinguish na syempre ang tenancy relationship. Automatic yan. O mauron man gilon so. Mauron man Paano giraray, yan, sir? Mike. Wala ka naman nga, sir, Mauron man giraray. May ano man giraray yan. May period kung saan may notice, written notice dapat. Okay, yan. Magayon nun ng ano. Ade, talagang sayang. sakto. Malinaw na ang mga sitwasyon. May Sayang mga, kung wara na masalo. wala na. Kung may agong pa man, kung may mga aki pa man. Yes. May mga nakauro na din ako, Kuya Mike, na sa arog kaining sitwasyon. And then, nabibilib ako ta may one time nga ni na so agom niya incapacitated na daan, na syempre na mag-uma. And then, so agom na babae ang masalo, makabilib ang dedikasyon na ang hard work na siya na sana so matanom. Ay, ko pala naging mga araw ka na Sayang kang rights content. And besides, may legal binding talaga. So, kontratang pigpirmahan nila. Sayang talaga ito kung daay na. So, pag araw ka na nangyari, Attorney Tin, pwede na naman mag-anap silang Lord kay another na Yes, Kuya Mike. Okay. That's the time na pwedeng i-offer niya sa iba. So, rights as tenant farmer. At kung daay na may maasikaso, syempre, sayang kang daga, buda, sayang kang ano yan, tabi digde, sabi, may kita digde, Attorney Tin, may nag-text sa tuya digde. Sir Hen, pwede makipasa sa duwang angkor. Kung nagpasukol kang daga, sukataning ko, dai nag-abiso sa kuya, kan ako nagpasukol naman, ang resulta, nakadara sa duwa kong kataning ki almost 6 meters wide, pero halabaon. Then after kan sukol, pinaiba mo, sutag sa diri kan kataning kong daga, sa pagbukta kang muhon. Pero pigpaisi kan mga parasukol ko, su mga kataning ko. Ano ang remedy? Sa Ayan, isyong salamat ini. po sa tuyang texter. Sa buhon naman. Unfortunately, bako po siya related sa topic ta. So, sayang man kang time ta if I i-incorporate na digdi para po ining topic tangon yan sa tuyang previous texter. So, yan, pwede ta Kuya Mike. Sa masunod na Sabado, abangan na lang po nindo yan sa masunod na Sabado kasi it involves encroachment na sa property. Okay. And then, baka may makuha kitang guest na geodetic engineer, di ba? Para mas maliwanagan kita manungod dyan. So, abangan nyo na lang po, sir or ma'am, sa masunod na Sabado ang manungod sa kahaposan. Okay. Muhon sa Sabado. Yes. Muhon. So, mga pag-survey, Kuya Mike Dakulon din ang may problemang arog kaan. Yes. Thank you very much kay BP Henry. Siya nagpasas to kaning kahapotan. Thank you po, VP. Opo, next Saturday po, VP. So, mga tugang, mabalik kita uro at yan. And padagustang to karon ang manungod sa tenancy, rights, and leasehold agreement of agricultural land. Ang oras po, alas 11:36. An oras hatod sa Indokang. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Galaw baka ma-stroke like bike, jump rope. I'm so Kinikilala bilang Obesity Prevention Month ang buwan ng Setyembre. Ang Department of Health ay kaisa ng bawat Pilipino sa paglaban sa unhealthy lifestyle. Move more, eat right para sa healthy Pilipinas. kumain ng sapat, dapat balansay. Pinggang Pinoy, manami, there you have it. Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan ay healthy Pilipinas. Paalala mula sa inyong Department of Health, Bicol, Center for Health Development. Healthy habits go na go. Narito na ang Konsulta Primary Healthcare Benefit para sa lahat ng Pilipino. Magparehistro na sa mapipiling konsulta provider para maka-avail ng konsultasyon, health screening, mga piling gamot at laboratory tests batay sa pangangailangan ng pasyente. For more details, just go to www.philhealth.gov.ph. Kulang sa sigla at performance? Nawawalan na ba ng gana? Ikintat mo na yan! Ang bagong herbal dietary supplement for men. May sangkap na clavo, huasca at maca roots na malaki ang maitutulong sa pagpapanumbalik ng intimate life ninyong mag-asawa. Gawing kapanapanabik at mainit ang inyong pagsasama. Ibalik ang sigla at gana gamit ang King Tut Dietary Food Supplement for Men. Kung mahal mo, i-King Tut mo.
alam na. King Tut Capsule, dietary supplement for men. Mabibili na sa inyong mga suking butika. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me at OKK Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking Plaza Life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. This is ang Surf Bar New Look na! Bula, puti, ha! Power bula, surf yan, power puti, surf yan. Ang power ng Surf Bars, ang galing-galing. Power bula, surf yan, power puti, baretang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar New Look na, may active clean pa, presyong wais pa rin. Surf yan! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang Jim's Coffee may bago pre, may twin pack ng kanilang kape. Masarap inumin, may variant pa, Korean ginseng at spirulina. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ngayon na pasok sa ating budget. Jim's Coffee Mix, ang twin pack na siguradong inyong magiging favorite. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ang Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Mabibili ang twin pack ng James 3+1 Coffee Mix with Ginseng at James 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store, drugstore at sari-sari store sa inyong lugar. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng Aram mo! Ignorance of the law excuses no one. Kaya, dapat aram mo! Mga tugang, nagbabalik ang programang Legally Yours GB, dapat aram mo. So, napasiramso. So, chika-chika kami ni Kuya Mike habang commercial break. By the way, thank you so much kay Angel Mustaza. Makaskaso, nigwa na tulos kita. Yan ang mga the best na co-worker. Yes, diba? of course. So, one word is enough.
pag nangaipong tabang sarong programa, yaw tulos to the rescue si Day ka pa Angel Mostaza. Day ka pa nag-aagad kitabang. Ay, ikaw na. The best ka talaga. Ara mo, Kuya Mike, ang mga galawan ni Angel, mga bagayon ini sa pang barangay kapitan. Bawal ako mga gano'n ka na tulitin. Dayman. Bawal ako na public, Bawal sa ako public eh. servant ako. Sige, Mapili ka lang, ika, Kuya sige, mapili lang ako. Ako, day pa ako ready talaga para sa matured roles. Pagod ako nag-file ka. Nagnotaryo lang, Kuya Mike. Okay. Angel, may manotaryo na dami sa iyo. Wala, tapos na. Ngunya nag-deadline, no? Pwede pang makahabol. Okay, anyway, mabalik ito mga tugang sa tuyang topic. Ang hapot kang sa tuyang paraan tabay na kung ang papa niya may makukuha na share, tenant farmer si papa niya, kung may makukuha ang share sa benta kapag binenta su daga na pig entig uumahan. Yan. May mga nagsisirimbag na kang sa imong kahapo kung ano itong right. At yan, ano sa right? so primero na nag-text na tama, ito ang papaganaw ta siya. Tama, siya pang nainot. Sige, dahil may papigataram kung tama susimbag. Kiday kung nababasa ta baka mag-araro kaya dapat magsimbag na kamo. Yes. Baka malay nindo kamo makatumbok ang tamang kasimbagan. Baka may kulang na word. Yes. Na nainot. Higpitan to sa spelling naman. Oo, may higpit kita sa spelling, Kuya Mike. Wrong spelling, wrong. Yan. I-spell out ni authority so tamang kasimbagan sa kahaputan kasubago. So, mga tugam, sabi kang sa tuyang batas na Republic Act 3844 as amended, particularly sa Section 7, the right to continue working on the landholding until such leasehold relations is extinguished. So, pigsasabi po digdi na may karapatan ang tenant farmer na magpadagos kang sa indang pagsasaka, pagtatanom sa daga na ito na subject of the leasehold agreement, maski ano ang mangyari hanggang po ma-extinguish ang uron na ini between the landowner and the tenant. Ano ang mga pangyayari na pwedeng ma-extinguish itong uron ninda? Sige, good question yan, Kuya Mike. Kasi, of course, pag-extinguish kang leasehold agreement na ini, kaipuhan po na dapat authorized ini kang court, kang darab. Darab ini sa tuyang Department of Agrarian Reform Adjudication Board. Darab. Oo. Kaya pang tanom na. Paano nga sa darab? Talaga, pantanong yan, Kuya Mike. Sounds like. So, ini yung Department of Agrarian Reform Adjudication Board, kumbaga ini government agency na somehow nagsiserve as kumbaga court din na may quasi-judicial powers sa mga araw kaini na kaso. So, ang mga nagpapa-extinguish, Kuya Mike, kang leasehold agreement or pigsasabi na mga instances kung noarin mapapasawarang bisa na ang tenancy relations between the landowner and the tenant farmer, kang sarong agricultural land, yaon yan dyan sa Section 8, kang Republic Act 3844 as amended, abandonment ni tenant farmer. Binayaan niya? Binayaan. Okay. Abandon. Bagari aki. Inabandon na niya. Ade. So, daga na warang knowledge si landowner. Okay. Dahil ka nagpaaram ngaya. Wala kang excuse letter. Okay. Basta-basta lang binayaan. Okay. So, daga. And then next, voluntary surrender ni tenant farmer. Okay. So, kaipuhan po kung sa mga rason na daitaaram, voluntarily surrender na ni tenant farmer ang sa iyang rights as tenant. Voluntary. So, kaipuhan, may written notice ini within 3 months or 3 months in advance before mo pwedeng voluntarily i-surrender. Okay. May plaso man bago mo dapat makahanda man landowner. So, landowner. Makahanap siya panibagong na tenant farmer. Tenant farmer. Yes. Okay. And then next, syempre, so nasabi ta kanina, death,
or incapacity permanent. Kapag nagadan na si tenant farmer and then dai na kaya kang lawas, may nangyari, baka nagkahelang, mga aruga na sitwasyon. ABCD pala ang mga rason. Ade, ABCD: A, abandonment. B, voluntad. C, capacity. So capacity, dahil na kaya. Dahil na kaya. Letter D, death. Oh, ABCD. Diba Ayos. si Kuya Mike madali makamemorize pag arog ka. So, pigsasabi din po sa tuyang batas mga tugang na in the event of death or incapacity ni tenant farmer, obligado si landowner na dapat papalitan ang sa iyang tenant na mga na-mention ta kanina. So, agom, so eldest na aki or sumasunod na aki. Yan, obligado po iyan. During that situation, may makukuha si tenant farmer. Kung nagpaaram siya, incapacitated siya, nagadan so original na tenant farmer. Is there something na parang remuneration hali sa landowner? Depende na lang din siguro Kuya Mike sa uron kang duwa. Okay. Oo. Kasi ang narurumduman ko sa batas na ini na mandatory is tigaapod na disturbance compensation. Disturbance compensation. Ini pigtatao ini so compensation sa tenant farmer kang landowner. Kapag example pig-convert na sudaga from agricultural land to commercial, industrial. Yan. Disturbance compensation. Yes. Naisturbo sa pagiging tenant. Oo. Mga arog kaan na instances, sure na may makukuha talaga si tenant farmer. Okay. So, maduman na kita sa kahaputan kang sa tuyang paraan tabay. Before that palan Kuya Mike, rights pa kang tenant farmer, the right of preemption and the right of redemption. Preemption and redemption. So preemption nga na. Bako yan sa pipaukod ta ha. Oo, dahil pa. Papaduman na lang kita doon. Ang preemption mga tugang, iniso right kang tenant farmer kung saan si landowner, so may tagsa diri kang agricultural land, kapag nagdesisyon siya na ibebenta niya na ang daga na ini, dahil niya pwede ngo nang i-benta sa iba, i-alok sa iba, hanggat dahil niya ngo na naaalok ini sa tenant farmer. Garan na mamati ko sa mga nasa baryo. Uy, dapat paling sa tuya ang ito pinabakal. Yan. Oh, right to preemption. Yan. Dakulon ngunyan tabi attorney din ang nagpaparakpakan. Igwa pa lang niya kitang habol. Igwa pa lang niya kitang kita pa lang niya pwede magbakal kay ito. Yes, Kuya Mike. Dapat po kamo as tenant farmers sa indong na iaalok na ibenta yan before yan ialok sa iba. Pag dai kamo nagtugot or kumbaga dai kamo nagsabi na kamo ang gustong magbakal, saka lang po yan pwedeng i-offer na ibenta sa ibang tao. Okay. Yan ang pigaapod na right kang tenant farmer, right of preemption. Kaya magayon talaga ito na igwa ka mong papel. Yes, na kaputa official ang pagiginindong tenant farmer. O itong mga rights nindo kasarabay ito duman sa kontratang kaput-kaput nindo. Yan. Yes, Kuya Okay. Mike. So, duman naman sa right of redemption. Kung nabakal ini kang iba na daingo na tig-alok sa tenant farmer, may right ang tenant farmer na i-redeem. Oh, okay. Ini nadaga. Sa panong paagi ito ng mga so nakabakal nabakal mi nang ini. Saro pa yan Kuya Mike kasi maski na pabakal na sa iba ang daga na ini na may mga tenant farmer, dai po pwede so bagong nagbakal, so bagong owner, dai pwede na maaapektaran ang rights kang tenant farmer. Mas makusog sa parakpakan ngunya sa pandua. Maski pala na nabakal na, may pag-asa pa. Yes, Kuya Mike. Okay. Oo. Yan. Pag-arog po ka na binenta ni landowner ang daga na aanuhan nindot, kung saan ka mo nagtatanom, na mga tenant ka mo, dahil po pwedeng ma-disturb ang sa indong rights as tenant farmer. So, ibig sabihon, maski iba na ang may tagsadiri, dapat
ma-remain man giraray ang mga nakalaag duman sa indong kontrata or leasehold agreement. Dayan pwedeng baguhon basta-basta kang bagong owner or so nagbakal kang daga. Okay. Ang mangyayari, ining bagong owner, so buyer, siya na ang must step into the shoes of the previous landowner, which means na obligado man giraray siya na mga obligasyon kang landowner na yaon duman sa kontrata or leasehold agreement, siya na mag-ibukato. Kasabay sa obligasyon sa pagbakal. Yes, Kuya Yan. Mike. That is why it is also very important na kung mabakal po kamo nindaga, especially if it is an agricultural land, piga-abisuhan din syempre kang sa indo, kang mga abogado, na dapat tigda-check talaga ang background. Okay. I-check mo kung may mga tenant ba digdi para aware ka. So makikigig ka na may tenant pala. May minabutwa. Oo, may mga naka-attach na obligasyon sa imo, di ba? Naiiling yan sa document, sa titulo. May diyan, may sentence diyan na nakalaag para mailing mo. Subabakalon mo daga kung iguang tenant. Kapag arog kaan, Kuya Mike, ang aram ko, nagsisecure din kasi nin dark clearance. Dark clearance. Dark clearance. So i-check nindo yan. Mahiling naman yan dyan eh. Mhm. Kung buyer in good faith, ibig sabihin, nag-exercise ka nin due diligence sa pagbakal nin daga. Pag sinabi tang nag-exercise ka nin due diligence, syempre nag-aano ka, ocular inspection. Yes. Tigda-check mo gabos na dokumento kung nakatitulo ba talaga iyan sa nagpabakal sa imo. O mahapot-hapot ka, sisay ang nag-i-star dyan, may nag-i-star ba dyan na apwera duman sa nagpabakal sa imo? May mga tenant ba ini? Tenant farmer kung agricultural land? Dapat po, as prospective buyer, ara mo dapat iyan, gabos. Okay. So, magayon na nagmamati kita ngunyan kay Attorney Tinta, nagiging sigurado ang sa tuya ng mga aksyon. Primero kung kita tenant farmer. Yes. Panduwa kung kita landowner. Pantulo, kung may plano ka magbakal, ki agricultural land. Yes. Diba? Yan. Gabos yan, natulong iyan, Kuya Mike. May mga obligasyon. Yan. Para dai magka-problema sa pagbakal ni daga, especially if it is an agricultural land. Garing nagagayunan ako, Attorney Tin, kang lahi. Talagang Yes, everybody Kuya is Mike. protected. Oo. Yes, Ade. Magayon talaga siya. Magayon talaga, magayon. So anyway, duman sa right of preemption, kung saan sinabi ta na dapat, i-offer ngo na sa tenant farmer kung gusto niyang bakalon so daga, if willing ini na bakalon. Kasi otherwise, pwedeng magkaigwanin problema sa pagpabakal sa iba. Kapag na-find out kang na daingo na tig-offer sa tenant farmer. Okay. Yan, kasi kaipuhan mag-obtain in dark clearance pag ipapabakal mo ang sa imong agricultural land. Clearance. For purposes of the transfer of title. What if inoper? Dahil mangyayasir kaya, mahalon mangyayasir ang presyo mo. Then that's the time na pwedeng, kung dahil talaga kayang i-negotiate, that's the time pwedeng i-offer sa iba. Maduman na iyan, sa kahaputan kang nag-chat sa imo. Di ba? Iyon ang kung may makuko ang share. So kasimbagan duman sa dakulo nag-aaralat na attorney kang kasimbagan mo. Hindi pangiti ka taraming nga ni attorney. Sige, Kuya Mike. Tarawag tala ang kasimbagan kang sa tuyang paraan tabay na naghapot sa tuya, kaya topic ta siya ngunyan sa tuyang programa. Kung may makukuha daw ba na share ang sa iyang ama na tenant farmer, kung ibebenta ni landowner ang daga. Share sa benta. Share sa benta ang apot niya. Kunyari, worth 1 million so benta. Wow. Kung may makukuha ba na share sa 1 million na ito. Sige, so sinsil yung iya dyan. Unfortunately, Kuya Mike, wala po ang tigsasabi ang batas na may share sa benta ang tenant farmer kapag pinabakal ni landowner sa iba. Ang daga na ini. Warang pigtataram ang batas. So, wara po na share. Okay. Sa benta. Alagad, ini ang rights ni tenant farmer na paprotehiran kang sa tuyang batas. Dai pwedeng basta-bastang pahalion ka mo dyan. Dai pwedeng mawara basta-basta sa indong mga karapatan as tenant farmer dahil lang bago na ang may tag sa diri kang daga na ini.
So, ini po ang tigaapod na right to security of tenure. Right to security of tenure. Yes, Kuya Mike. Uy, gari may trabaho. Garuman sa nasa sa tuyang labor code, protektado din ini kang sa tuyang labor code, sa mga government employees. Ining right to security of tenure mga tugang, ibig sabihin ka ini, dai ka mo basta-basta pwedeng pahaliun. Yun. Yan ang So ibig nakabakal, kamo manggilayon ang tenant niya. Kamo Duro maggiray ang diretso. tenant. Okay. Oo. So, maski wala ka mong share sa benta, don't worry kasi dai pwedeng basta-bastang pahalion ka mo or mawawara sa rights nindo as tenant farmer. Mapadagos iyan. Okay. So, right to security of Tenure. Si sayang winner ta ko yun. Basahan ko sa mga text. Ang primero, greetings muna ining si 7887, sabi niya, hello, gandang umaga po Kuya Mike and Attorney Tin. Dahil man siya nag-ukod. Sunod na nag-ukod, right of peaceful possession. Wow, matrangkilo ang simbag niya. Peaceful possession. Sayang mga matibayon din kunta ang simbag. Kaso 100 sarong winner niya. Yes, O din naman na saro, right to tenant by Jean Arce from Rapu-Rapu. Uy, kaway-kaway sa Rapu-Rapu. See you on Monday. Okay. Sunod na nag-ukod. Good AM po sa inyo. Try ko po answer sa katanungan for today's program po ay right to security of tenure. Wow. Siya si 3625. 3625. Ilon ta kung tama ito. O naman, igwa pa. Right to security of tenure. Hali kay 7540. Duwa na. Right to security and tenure. Si 0134. Paano kaan? Ay, Sunainot. Sige, tabi. Right to security of tenure, Yan. sabi ni 009. Anong oras sa imo? Ilan to sa oras. Tanga nang masigurado nakamo ang nainot. Ang nainot digdi sa tuya, si iyan? Ano ito? Alat yung natabi, eternity. Ang timestamp niya is 11:57. Ini sa Kuya Mike 11:44. Nainot yan sa mo. Si 009. Sabi, right of preemption, sabi ni 732. Yan, sayang. Wrong po. Right to first refusal. Nag-ukod giraray si 732. Wrong again. So, and may naghapot digdi. Ano po remedy sa leasehold agreement na nawara? And si dating owner mayo na and mayo man itong tagapagmana na mapadagos kan leasehold. Pwede daw di siya maghali maski planong i-revert back to the government ang ownership dahil walang tagapagmana si owner. Walang tagapagmana si owner. Yes, so para mas maliwanagan po kamo sa ining nag-text, magduman na lang po kamo sa DAR, Department of Agrarian Reform, yan. Kung anong pinaka-arani po sa indong DAR or kung sa located or registered si property, magduman na lang po kamo and then syempre sinda din naman po ang mag-guide sa indo kung ano ang dapat gibuhon manungod digdi sa indong problema. Okay. Igwa digdi attorney din kay 11:43 na nag-ukod, right to security of tenure. Anong oras sa imo? 11:44. Ay, daw gani ko. Daw ko 1 second. Ay, sayang. Daw kita. Okay, may nanggana na. Si 3625, ang pangalan niya po is Glenda Banta. Ma'am Glenda Banta. Wow, congratulations Ma'am Glenda. Itaw mo po sa Samuya, text mo po galing kung anong network ang sa imong pigagamit. Tangan ni may send message sa imo ang tumataginting na 100 pesos load hali sa DCGB. Wow, Legally yours, GB. Yan. And may nag-comment sa tuyang live Kuya Mike, si Shia Lee. Good morning po, yung sample nyo po. Paano kung wara tigtatauso tenant kahit produkto? Kan ipabakal na kan owner, may share po ba ang tenant? Thanks. What if abo mag-ali kan tenant? Okay. So, syempre, kung dahil din nagka-comply with his or her obligation, so tenant farmer, dahil din naman pwede iyan na maaapektaran man so landowner. So, again, so kahaputan na kan ipabakal, kan owner, may share po ba ang tenant? Again, wala po na share sa benta si tenant. Kundi, kaipuhan na so new buyer
ano man giraray, i-recognize your rights ni tenant farmer as a tenant farmer. Okay. Yan. Thank you very much po sa nagsarabay sa Samuya Ngunyan na aldaw. Maugmahon kami ngunyan. Sige lang. Day mag-update kung may mga kahaputan niyo, kung may magabat na lalong-lalo na sa legal na aspeto, yaw nang sa tuyang abogado. Of course, ang sa tuyang partner, si Attorney Tin Longabella. Thank you, Kuya Mike, and nice seeing you again digdi sa stasyon. Yes. Sa lado technical, nakaibanan ta po si Kuya Junapolis, si Kuya Namas Flora, si Tresha Marilitana, and sa DCGB News Base, yaon si Angel Mustaza, and si Papa Mar. Nasa field. Outdoor. Okay. Out of town. Ingat po, Papa Mar, kung hain ka man ngunyan. And salamat sa aga. Antabayanan po ako alas 6 sagod alas 7 nin pagkaga para sa Sunday edition. Ini po once again ang programang Legally Yours GB. Dapat aram mo, and kami ni Kuya Mike nagsasabi na ang kamangmangan sa batas ay hindi dahilan. Sa indung nadangog ang programang Legally Yours GB. Abangan giraray, digdi sa DZGB. Legally Yours GB. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihin mo.